monkey. M monkey បបថាស្វា When you go to Uncle Wat, you see lots of monkeys. When you go to Uncle Wat, you always see ពេលអ្នកទៅ Uncle Wat អ្នកឃើញស្វាច្រើនណាស់ So M monkey. ចឹង M monkey Say it again. M monkey. និយាយម្ដងទៀត M monkey Hi guys. សួស្តីអ្នកគ្នា Welcome back to Nana and Riza channel. ស្វាគមន៍មក Nana Riza channel. So ចឹង now we're at letter M, the funniest letter. ដល់អក្សរ M អក្សរដែលល្អសាជាងគេ When I mean funny, it's funny. This is you. This is Riza, guys. No offense. Uno reverse. You can no offense. It's you. So reverse. No offense. This is me. Okay, so This is you. I am made of money. okay, so now we start letter M. One. So now we're starting with letter M. ឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមពីអក្សរ M. M. Before we start, like, subscribe, and share to get our color box. To buy a color box. មុននឹងចាប់ផ្ដើមកុំភ្លេច like subscribe share comment មុនដើម្បីទិញបើកូលឺពួកយើង That is a long sentence. I hate this wrapper. Don't lift it up. Put it back. Come look what you're Here you see. Bye bye. See, you just see it. One second ago. And ទាំងអស់គ្នាត្រូវការចុច like ហើយ subscribe ឲ្យ channel ខ្ញុំផងហើយ share វីដេអូនេះហើយ subscribe ឲ្យបានច្រើនហើយក៏ follow Facebook ដែរអញ្ចឹងបានខ្ញុំចាប់រង្វាន់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបានតែនអានេះគឺបានប្រអប់ color មួយនេះគឺជាខាងក្នុងវាបើចង់ទិញរីសាមានលក់ដែរទិញមកប្រអប់ color មួយតែ$20ទេនេះគឺជាលេខទូរស័ព្ទនៅខាងក្រោយ So now let's get started. តើឥឡូវចាប់ផ្ដើម Yawn. M mountain. M mountain មកដូចខ្ញុំគឺភ្នំ M mountain. M mountain បបថាភ្នំ You know, when it's Christmas, I go to climb a hill, a mountain. When it's Christmas ពេលថ្ងៃបងតាណូអែល ខ្ញុំទៅម្ដងគឺទៅឡើងភ្នំ I didn't say ម្ដងគឺ I don't care. Okay. So, have you guys climbed a mountain before? តើអ្នកធ្លាប់ឡើងលើភ្នំដែរទេ Okay, if you have, let us know. បើអ្នកធ្លាប់ប្រាប់យើងផង Look here. Money. Louis. Like I'm gonna have a trick for you. If you ask for wait, I'll tell you later. M money. M money បបប្រែថាលុយ Say it again. M money. និយាយម្ដងទៀត M money. There's a trick I want you to know. មាន trick មួយដែលខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកដឹង If you go ask your mom for money. តើអ្នកបើអ្នកទៅសុំលុយម៉ាក់ And then your mom said, I'm not made of money. ហើយដល់ម៉ាក់និយាយថាខ្ញុំមិនធ្វើពីលុយ And then you said, you're made of money. M made of M the last M money, made of money, and tell your mom like that, and then she will
give your money. Okay. Translate to them. I don't look at you. Okay, fine, I'll take it out. Money. Money បកប្រែថាលុយ Monkey, you no offense. So the third one is is monkey. Monkey. ចឹងទី3គឺ monkey. Like my sister. Like you. Money. Monkey. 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 Come on. So guys. ចឹង Trời, như losing move. Okay. Monkey. Monkey បកប្រែថាស្វា Have the soundមានសំឡេងម monkey. Monkey បកប្រែថាស្វា So the fourth picture is market. ចឹងរូបទី4គឺផ្សារ market. market បកប្រែថាផ្សារ market. market បកប្រែថាផ្សារ Okay. Okay. Have you guys ever go to a market and buy something? តើអ្នកធ្លាប់ទៅផ្សារទៅទិញអីវ៉ាន់ដែរឬទេ Like some bread, some vegetables, or some fruit. ដូចជានំប៉័ងបន្លែនំផ្លែឈើ Okay. Medicine. Okay. The last picture is medicine. ឧបភាពចុងក្រោយគេគឺ medicine បកប្រែថាថ្នាំ Ai, chơi. មក Thôi chứ. ច្រឡំ Medicine. medicine បកប្រែថាថ្នាំ Medicine. medicine បកប្រែថាថ្នាំ So when you guys are sick, you need to take medicine. ពេលអ្នកឈឺអ្នកទៅការលេបថ្នាំ So medicine. ចឹង medicine បកប្រែថាថ្នាំ Wow. M has the sound M, as you know. មានសំឡេងមើលដូចអ្នកដឹង Medicine. medicine បកប្រែថាថ្នាំ សួស្តីអ្នកគ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹង មកលក់ channel នេះ មាន 61K មានច្រើន K ណាស់ហើយគឺមានការដាក់សំឡេងគឺមានសំឡេងផ្សេងឧទាហរណ៍នេះមានសំឡេងសំឡេងច្រើនមានសំឡេង piano យើងក៏អាច record លេងក៏បានដែរ ហើយបើចង់ទិញលេខទូរស័ព្ទនៅលើនេះនៅខាងនេះហើយក្មេងអាយុប៉ុនខ្ញុំប៉ុននេះណាអីលេងអានេះពិតជាសប្បាយហើយឆាប់ចេះនេះមើលនេះគឺគេមាន mic ហើយមានសម្រាប់ដាក់សៀវភៅ មានដាក់ចេះ ហើយមានឆ្នាំងសាកទុក ដាក់សៀវភៅនេះប្រដាក់សៀវភៅ អាចសាកលេងអាចសាកថ្មលេងក៏បានក៏អាចដាក់ថ្មលេងក៏បានដែរ កន្លែងដាក់ថ្មលេងគឺខាងក្រោម តែយើងដោតគេនេះខាងក្រៅនេះកន្លែងយើងដោត ហើយនេះជាកន្លែងដាក់ថ្ម នឹងនេះតាចេះលេងមកបត់អត់ ឈប់ហើយយើងមានប្រាប់នេះដាក់សៀវភៅនៅគៀននេះសម្រាប់យើងរៀនបទបើយើងចង់រៀនបទផ្
ផ្សេងយើងដាក់សភៅបើកទំព័រហ្នឹងយើងដាក់លាលើហ្នឹងតមកយើងវាយបត់ នេះ យើងដាក់សភៅលើនេះតមកយើងវាយ ហើយដាក់មេកូក៏កើតដែរ ដាក់មេក្រូយើងអាចដោតនៅខាងក្រោយនេះ នេះដោតខាងkiaនេះហើយគឺលឺមេកូហ្នឹងអត់លឺគឺមេកូហ្នឹងគឺលឺ អាឡូ ហ៊ានលឺអត់ Now let's do it again តើចាប់ផ្ដើមម្ដងទៀត M mountain M mountain បកប្រែថាភ្នំ Repeat after me M mountain M mountain និយាយតាមខ្ញុំ M mountain បកប្រែថាភ្នំ So the next So the next picture is money. Hey, ចឹងពេលបន្ទាប់គឺលុយ M money. M money បបប្រែថាលុយ The money that you use to buy toothpaste. លុយដែលអ្នកត្រូវការយកទៅទិញថ្នាំដុសធ្មេញ M market M market. បកប្រែថាផ្សារ Repeat after me និយាយតាមខ្ញុំ M market M market បកប្រែថាផ្សារ Okay M monkey. M monkey បកប្រែថាស្វា When you go to Uncle Wat, you see lots of monkey. When you go to Uncle Wat you always see ពេលអ្នកទៅ Uncle Wat អ្នកឃើញស្វាច្រើនណាស់ So M monkey. ចឹង M monkey Say it again. M monkey. និយាយម្ដងទៀត M monkey បបប្រែថាស្វា So the last picture again is medicine Medicine. medicine Yeah. ចឹងរូបចុងក្រោយគេគឺ medicine បកប្រែថាថ្នាំ Look medicine មើល medicine បកប្រែថាថ្នាំ Okay, have you guys ever taken medicine? ហើយតើអ្នកធ្លាប់ញ៉ាំថ្នាំដែរឬទេ ញ៉ាំ មិនហើយ Okay. No way. So make sure to subscribe and like and buy the color box. But now we're done with this video. But are you serious? But the color box is just $20. Bạc lớn cứ từ $20 ទេ I know that you have money to buy it ខ្ញុំដឹងថាអ្នកមានលុយដើម្បីទិញអាហ្នឹង because I go to your house អ៊ីងin way ដោយសារខ្ញុំទៅផ្ទះអ្នក and I see you have lots of money ហើយខ្ញុំឃើញអ្នកមានលុយច្រើន and I know that you're gonna buy it ហើយខ្ញុំដឹងថាអ្នកដឹងតែទិញហើយ or not អត់ bye bye